chicos y chicas. Ay, espérense. Ya. Hola chicos y chicas, estamos en la segunda parte de Asesinos vs Alguaciles. Estamos en la segunda parte y vamos a empezar con el video. Vamos. Aquí vamos a entrar porque hay dos. Bueno, igual me voy a unir aquí. Chicos, ¿verdad? Si quieren jugar conmigo, dejen su nombre en el chat del video para jugar con ustedes. Ok, así podemos jugar. Y voy a dejar mi nombre en el chat del video, ok, cuando termine el video. Empezamos con la partida. Con la partida. ¿Cómo me mató? Dejan su nombre de usuario de Roblox en el chat del video para poder jugar con ustedes. No es obligatorio. Solo si ustedes quieren. Ok. Muy perdido. Perdimos la ronda. Bueno. Todavía no hay que pensar que hemos perdido. A ver esto. Toma. No, no le di. No le di. Vamos. No, ya mataron a mi compañero. No, me mataron. Es que estaban los dos. Pero bueno. Seguimos con la ronda. Ya vamos 0-2. Toma. Sí, le di. Ganamos la ronda. Creo que... A ver, estoy aquí. Está muy... No, corre. Corre. Vamos. Toma. No, pero le di... Corre. Ay, no me mató. ¿Qué? Uy, no, hemos perdido la ronda. A ver. A ver. No, ya me mataron. Uy, ya sabía que estaba ahí. Vamos, corre. Ay, ganamos la ronda. No, vamos por acá. Vamos por aquí. A ver, aquí creo que nadie nos ve. Ay, los maté. Vamos. Toma. No, corre. No, me matan. Vamos. No, me matan. Me matan. No, ay, pensé que me mataron. Ay, vamos. No. Ay, me matan. No. ¿Por dónde está mi compañero? Uy. Ay, mi compañero me salvó la vida. Vamos. No, me mataron. No. Vamos. Sí. Vamos. Oh, lo mató a los dos. Ahora aquí.
Vamos por aquí. No creo que haya nadie. Ay, no, sí hay alguien. Sí hay alguien, sí. Ah, lo maté. No está por allá. A ver que pase por aquí, lo mato. A ver si aparece por acá. ¿Dónde está? Creo que está en la habitación de ella, al fondo. Uy, está por aquí, está por aquí. Lo acabo de ver. Creo que es caducado. Mejor prefiero que sea porque si no me van a matar y... Mejor me arriesgo, mejor me arriesgo. No. Yo sabía. Ganamos. Vamos. En la siguiente ronda. Corre. ¡Ey, eso no! Sí. Aquí. Bueno, chicos, Vamos. Podemos ganar. No. Creo que la chica se ve muy pro. Le di. A ver, por acá está. ¿Qué pasó? ¿Por qué mi compañero está ahí y nunca lo mataron? Ah, está esperando la ronda final. Para ir recién ganar. Vamos. Mira. Corre. No. Uy. Toma. No. Uy. Casi me mata. No. Uy. Corre. Uy, me mató, no sé cómo. No sé si está con lag o está bugueado, por eso que no juega. O no sé. ¿Cómo? ¿Cómo me mató? No le dio. No le había dado. Voy a estar aquí a ver si alguien cae en mi trampa. Uy. No, me mató. Mi amigo ya se empezó a mover. A ver si ganamos esta. Casi me da. Uy. Uy, me mató. Vamos. Uy, imagina si perdemos. A ver, ahí me mató. No. No puede ser.
Yo voy contigo, amigo, yo voy contigo. Yo voy contigo, compañero. No, yo te cubro las espaldas. Toma. Como ves, yo te cubrí las espaldas, amigo. No hay problema. Toma. No. Amigo, te dejo los honores. Bueno, amigo. No sé si mi amiga está viendo esto, pero... No sé. Ay, me mató. Oh, me mató desde lejos. ¡Oh! No, perdimos. No sé si otra jugar. A lo mejor... Ya. A lo mejor, chicos. Bueno, creo que lo voy a dejar hasta aquí. Bueno, recuerden que voy a dejar mi nombre aquí en el comentario, en los comentarios. Así se llamaba. Me había olvidado. Bueno, chicos, hasta luego. Espero que les haya encantado mi video de hoy día. Y espero les guste mi contenido. Gracias por acompañarme. Y gracias. ¿Verdad? Hay alguien que había dejado en un short mío, había dejado 10 de 10 a mi personaje de mi otra cuenta. Le doy saludos a él y gracias. También en otro otro short de mi cubo Rubik. Gracias también y le mando saludos. Bueno, chau chicos, aquí lo dejo. Espero que la pasen bien y chao amigos.